Ia, fia te whatalofa atu ni tu lao le fiafi. O le fiafi ni o le aso lulu nei a mātou ni o Kilani New Zealand. Ia, ale tau whaeloa atu lava le ia le no whanga whaelo i tātou pampensini e le tau ngō fi. O nafi le sa tau tā lama le tasi sene ai. A le ala upa u nei lua tā lai wa ono sene i le 91. E po le iwa kasi i o le iwa lima ngā tolu tā la su lima sene. E ma le kiso ngā upa u fo i lua tā la valu su sene. Nā tuala wala lava lepe o na whaeloa atu nafi i Manukau Road. Ia i nei ke saua mai oi nga i mai Royal Oak ia sau ke alua nga i New Market. Ia la wala le Manukau Road te kawa i New Market. E lewe e le pa u, kuso le mga ala atoa lea. E kasi lua tolu wha pamuna iai. O isi pamu e self-service. Ia ale pamu lea, e self-service. So koe te tongi tonu le counter le tonu le tatou le cash i pe tonu fure le tupe. Anga le pa u le Tasman Fields i le iwa kasi lua tala iwa ono seni. Kongo fia ia tau tala su lima. Lua tala valu su seni. Ia orisi pamuna i kumai ori iu kou. Nā peo na sisilauti ai. Nā foi pa u e lua tala iwa ono seni. Pat paole se sangana e 0.9 o ia i le pamule le whaelo mumu atu e 0.5. Ia ole tulanga na le whaelo atu. O ia pe iango lako foi anga oi west. Pe oi south o lako east. Ia lako foi oi North Hapa, North Shore. Ia ola lava koruka la luas furu tolu sene le kau oisi pamu. Koruka la furu iwa sengi. Ia ale i Manukau Road. La ngai New Market. Ma le alua ngai oi Royal Oak. Le pa u lua tala iwa ono sene le pamuna li ukou. Le fo i lua tala iwa ono sene le pamule le Tasman Fuel i le ia se so o afsanga ia. Me mga el Tasman ia wae ele ngata ina self-service for le kongi le card po la telefoni foi. Ia fai tongi le tupe le cash. Ile kashia lai kongu. Ia nei mea na fia fai loa atu tātou tunu. A misara vi tātou lo nofo ni au Kilani Sila. E po whera mena te epe a whetanga i mai nei Auckland Central. Ia mankua pia. So walu lai o kula pinsingi o Manukau. Ia wala wo ia i ia wai a whaifunga ki mamau. Ia sira pia au ku mea na te ia ma koe saufu ia ea sising. A whai o le wai o ma New Market. Ia anga i o neanga Royal Oak. Ia wai laka mai no whangana i le tatou Manukau Road. Nā mo mai tatou pamu i e kasi, lua, kolu, wha, lima, pe lima ea pamu. I le awala lava lea. Ia ngai lua tala iwa ono sene le 91. Tau tala su lima sene le 95. E mai lua tala vau sene kiso. Ia se whamanatu mas whai loa fwoi nā. Vai asi me manga ia fwoi le whamama venga mo tatou tunu. Ia kuaku runga. E manuia tēnei pau.